wayengeniswa kumbi ethatha abafundi abathathu enyukela entabeni. Ufika pha uyajika babona umbono. Bathi bakumbona umbono. Athi xa isihla entabeni xa ndizawukhawulezisa. Xa esihla entabeni nabo uthi ajika bajonge athi ningaxeleli mntu ukuba ndinguKristu. Molweni. Le ndaba kaKristu yayingathethwa. Icommon ngokaba kuthi but le ndaba kaKristu aba bantu ngexesha lokuzalwa kwaYesu babelinde ukuza kukaMesiya. Ngexesha lokuzalwa kwaYesu babeyazi uba ukhona uMesiya oza kuzalwa. But iproblem ke ngoku yinto yoba abayazi into yokuba ngaba uzawuzalwa eza ngoluphi uhlobo. But ke ngoku uthi ke ngoku xa ethetha kwincwadi yendalo pha uthi masidale umntu ngokwefana nemfuza nathi. Ngamanye amazwi kukhona into uThixo ayifunayo apha emntwini ukuba ngaba umntu makafuze afane noThixo. Ngamanye amazwi le nto inguKristu yicharacter. Yila character uThixo athe xa imdala umntu athi masidale umntu ngemfuza nemfana nathi. Athi ke ngoku wamphefumlela uThixo. Then uAdam wanengqondo wacinga wenza njengoThixo. Simbona phi? Simbona ekubeni koba uThixo edalile zonke izinto wazithiya wazibiza ngokwakhe. uThixo wathi amen kunjalo because ingqondo ibisemntwini ibe ile ngqondo ibikuThixo. Ngamanye amazwi character yomntu ibifuze ifana noThixo molweni. But awubona umntu kwamkumoya kaThixo ngaphakathi kwakhe sifumana umntu apha ezibona ubuze. Ngamanye amazwi umoya kaThixo icharacter kaThixo umkile emntwini. But uThixo ke ngoku uyayiyeka because though umuntu ekhona emhlabeni but uThixo kanalawulo ngaphansi komntu. Le nto ibangela into yokuba ngaba sishunyayezwe sibizwe yile nto athi uYesu xa ethethe nabafundi bakhe kwincwadi kaJohane uthi ndiyahamba ndiya kuBawo ndilungise indawo zokuhlala. Uthi kopha kwivesi ezingezantsi kodwa andishiyi nedwa ndinishiya nomthetheleli. Ndifuna ukuthetha nje le ndawo iyi-1. Why kubalulekile into yoba ayi-emphasize into yoba ngaba andinishiyi nedwa. Uthi ndishiya nomthetheleli umoya oyingcwele umonwabisi. Lo moya oyingcwele nathi xa sisibizo lokonza abapostile isisethembiso esithembiswe ngaso. Ngoxa sihamba seshumayeza abantu komhlaba into esinguyame ngayo inye into yoba ngaba into esohlulayo kubo ngumoya oyingcwele osesandleni sompostile. Why kunjalo? It is because lo moya oyingcwele ngula moya wophulukana nomntu endalweni. That character uThixo wayifakile ngaphansi komntu yiyo lefuneka ibuyekeziwe ngaphansi komntu ngesandla sompostile. Ngamanye amazwi ukuba ke ngokunamhlanje sifuna uba kuye uKristu uYesu ufuneke sidibane neso sandla. Yiloo nto ndiqonda umzalwane wethu namhlanje naye ke ngoku umoya wakhe oyimphefumulo wakhe awusazudibana nokufa okanye awuzulindiswe konegadi. Uzawususwa kakushiya inyama zakhe kuthiwe ngena ngaphakathi kwebandla. Yiyo laa nto iyuniki leyo esibenga. Ngamanye amazwi ukukhonza kwethu kukhonza abapostile ayisenzi into yoba sibe ngcono kunezinye icawe but eyona esinengcema ngayo ngumoya oyingcwele abangenawo. Lo moya oyingcwele icharacter uThixo ngeli xesha lokuphila kwethu kaOmega asithimba ngayo intimbo.